Bienvenidos y gracias por escucharnos para aprender español e inglés con K. Welcome and thank you for listening to learn Spanish and English with K. Disfruten este audiolibro de español a inglés. Please enjoy this Spanish to English audiobook. Traducido oración por oración para ayudarlos a escuchar y aprender. Translated sentence by sentence to help you listen and learn. Cada oración de la historia se repite. Each sentence of the story is repeated. Para ayudarte a familiarizarte con las palabras del idioma. To help you become familiar with the words of the language. Este libro se ofrece de forma gratuita bajo los términos de la licencia de la Proyecto Gutenberg. This book is offered freely under the terms of the Project Gutenberg license. Se puede acceder a él para leerlo en línea en gutenberg.org. It can be accessed for online reading at gutenberg.org. Cuentos en español para principiantes. Spanish Tales for Beginners. Escrito por Henry Holt. Written by Henry Holt. Editado por E.C. Hills. Edited by E.C. Hills. La Niña del Vigía. The Lookout Girl. Un faro es un edificio muy elevado, que generalmente tiene la forma de una torre, con un gran fanal en la parte superior. A lighthouse is a very tall building, usually in the form of a tower, with a large lantern at the top. Un faro es un edificio muy elevado, que generalmente tiene la forma de una torre, con un gran fanal en la parte superior. A lighthouse is a very tall building, usually in the form of a tower, with a large lantern at the top. Este fanal se enciende todas las noches. This lantern is lit every night. Este fanal se enciende todas las noches. This lantern is lit every night. Y como su luz recibe considerable aumento con la ayuda de lentes y de grandes reflectores, and since its light is magnified considerably with the aid of lenses and large reflectors, y como su luz recibe considerable aumento con la ayuda de lentes y de grandes reflectores, and since its light is magnified considerably with the aid of lenses and large reflectors, puede ser vista a una distancia considerable. It can be seen from a considerable distance. Puede ser vista a una distancia considerable. It can be seen from a considerable distance, y guía de esta manera a los navegantes durante la noche. Thus guiding navigators at night. Y guía de esta manera a los navegantes durante la noche. Thus guiding navigators at night. Los faros se colocan generalmente en las rocas más elevadas. Lighthouses are generally placed on the highest rocks. Los faros se colocan generalmente en las rocas más elevadas. Lighthouses are generally placed on the highest rocks. Cerca de la orilla del mar. Near the seashore. Cerca de la orilla del mar. Near the seashore. O en los puntos en que hay peligro para los buques. Or at points where there is danger to ships. O en los puntos en que hay peligro para los buques. Or at points where there is danger to ships. Hay hombres encargados de cuidar los faros. There are men in charge of taking care of the lighthouses. Hay hombres encargados de cuidar los faros. There are men in charge of taking care of the lighthouses, que viven en ellos y encienden todas las noches aquella luz. They live in them and light that light every night. Que viven en ellos y encienden todas las noches aquella luz. They live in them and light that light every night. Estos hombres se llaman vigías, y tienen que ser empleados sumamente fieles. These men are called lookouts, and they must be extremely faithful employees. En uno de los faros de la costa de Valencia vivían un vigía y su hija única, Nina de unos 8 años, que se llamaba Mariquita. In one of the lighthouses on the coast of Valencia lived a lookout man and his only daughter, a girl about 8 years old, named Mariquita.
En uno de los faros de la costa de Valencia vivían un vigía y su hija única, niña de unos 8 años, que se llamaba Mariquita. In one of the lighthouses on the coast of Valencia lived a lookout man and his only daughter, a girl about 8 years old, named Mariquita. El faro estaba situado en un peñasco que solo se unía a la tierra firme por medio de una calzada estrecha. The lighthouse was located on a rock connected to the mainland only by a narrow causeway. El faro estaba situado en un peñasco que solo se unía a la tierra firme por medio de una calzada estrecha. The lighthouse was located on a rock connected to the mainland only by a narrow causeway, construida sobre una lengua baja de arena y rocas. Built on a low strip of sand and rocks. Construida sobre una lengua baja de arena y rocas. Built on a low strip of sand and rocks. No se podía atravesar esta calzada sino durante un espacio de 3 horas. This causeway could only be crossed for a period of 3 hours. No se podía atravesar esta calzada sino durante un espacio de 3 horas. This causeway could only be crossed for a period of 3 hours. 2 veces al día. Twice a day. 2 veces al día. Twice a day. Pues durante todo el tiempo restante estaba cubierta por las aguas que crecían con la marea. Because during the remaining time it was covered by the waters that rose with the tide. Pues durante todo el tiempo restante estaba cubierta por las aguas que crecían con la marea. Because during the remaining time it was covered by the waters that rose with the tide. Una tarde el vigía cruzó la calzada para comprar algunas provisiones. One afternoon the lookout crossed the causeway to buy some provisions. Una tarde el vigía cruzó la calzada para comprar algunas provisiones. One afternoon the lookout crossed the causeway to buy some provisions. Dejando sola a su hijita en la torre del faro. Leaving his little daughter alone in the lighthouse tower. Dejando sola a su hijita en la torre del faro. Leaving his little daughter alone in the lighthouse tower. Mientras el padre apresuraba el paso hacia el pueblo vecino. While the father hurried toward the neighboring village. Mientras el padre apresuraba el paso hacia el pueblo vecino. While the father hurried toward the neighboring village. 3 hombres de mala traza, ocultos detrás de unas rocas. 3 shady men, hidden behind some rocks. 3 hombres de mala traza, ocultos detrás de unas rocas. 3 shady men, hidden behind some rocks. Espiaban sus movimientos. Spied on his movements. Espiaban sus movimientos. Spied on his movements. Eran raqueros. They were raqueros. Eran raqueros. They were raqueros. Gente que vive del saqueo de los buques que naufragan en las costas. People who make a living by plundering ships that are wrecked on the coast. Gente que vive del saqueo de los buques que naufragan en las costas. People who make a living by plundering ships that are wrecked on the coast. Sabiendo ellos que los buques que habían de pasar aquella noche se estrellarían contra los arrecifes si el fanal no les advertía el riesgo, knowing that the ships that were to pass that night would crash against the reefs if the beacon didn't warn them of the risk. Sabiendo ellos que los buques que habían de pasar aquella noche se estrellarían contra los arrecifes si el fanal no les advertía el riesgo, knowing that the ships that were to pass that night would crash against the reefs if the beacon didn't warn them of the risk, y que entonces tendrían ellos una buena presa, and that they would then have a good catch, y que entonces tendrían ellos una buena presa, and that they would then have a good catch. Se propusieron apoderarse del vigía. They planned to seize the lookout. Se propusieron apoderarse del vigía. They planned to seize the lookout. Legado que hubo este a la costa.
When he arrived at the coast, legado que hubo a la costa. When he arrived at the coast, salieron los raqueros de su escondrijo, y le derribaron al suelo. The raqueros emerged from their hiding place, and knocked him to the ground. Salieron los raqueros de su escondrijo, y le derribaron al suelo. The raqueros emerged from their hiding place, and knocked him to the ground. Le ataron de pies y manos. They tied his hands and feet. Le ataron de pies y manos. They tied his hands and feet. Y le dejaron bajo la custodia de uno de ellos mientras los demás se dirigían a la playa. And left him in the custody of one of them while the others headed for the beach. Y le dejaron bajo la custodia de uno de ellos mientras los demás se dirigían a la playa. And left him in the custody of one of them while the others headed for the beach. Mariquita entretanto esperaba impaciente la vuelta de su padre. Meanwhile, Mariquita waited impatiently for her father's return. Mariquita entretanto esperaba impaciente la vuelta de su padre. Meanwhile, Mariquita waited impatiently for her father's return. La noche se acercaba. Night was approaching. La noche se acercaba. Night was approaching. Y había baruntos de tempestad. And there were hints of a storm. Y había baruntos de tempestad. And there were hints of a storm. Pues ya se veían las olas estrellarse contra las rocas. For the waves could already be seen crashing against the rocks. Pues ya se veían las olas estrellarse contra las rocas. For the waves could already be seen crashing against the rocks. Y se oía el viento bramar alrededor de la torre. And the wind could be heard howling around the tower. Y se oía el viento bramar alrededor de la torre. And the wind could be heard howling around the tower. Dieron las 6. 6 o'clock struck. Dieron las 6. 6 o'clock struck. Y la niña no ignoraba que pronto la marea subiría. And the little girl knew that the tide would soon rise. Y la niña no ignoraba que pronto la marea subiría. And the little girl knew that the tide would soon rise. Dieron las 7. 7 o'clock struck. Dieron las 7. 7 o'clock struck. Miró a la costa. She looked toward the shore. Miró a la costa. She looked toward the shore. Pero no vio a su padre. But she didn't see her father. Pero no vio a su padre. But she didn't see her father. A las 7:30 ya la marea llegaba al borde de la calzada. At 7:30, the tide was already reaching the edge of the causeway. A las 7:30 ya la marea llegaba al borde de la calzada. At 7:30, the tide was already reaching the edge of the causeway. Solo las cimas de las más altas rocas se descubrían sobre el nivel del mar. Only the tops of the highest rocks were visible above sea level. Solo las cimas de las más altas rocas se descubrían sobre el nivel del mar. Only the tops of the highest rocks were visible above sea level. Y muy pronto todo desapareció debajo de las turbulentas aguas. And soon everything disappeared beneath the turbulent waters. Y muy pronto todo desapareció debajo de las turbulentas aguas. And soon everything disappeared beneath the turbulent waters. ¡Papá! ¡Papá mío! Exclamó la acongojada niña. Father! My father! Cried the distressed girl. Papá! ¡Papá mío! Exclamó la acongojada niña. Father! My father! Cried the distressed girl. ¿Dónde estás? ¿Me has olvidado? Where are you? Have you forgotten me? ¿Dónde estás? ¿Me has olvidado? Where are you? Have you forgotten me? En este momento se acordó de que era hora de encender las lámparas. At that moment she remembered it was time to light the lamps. En este momento se acordó de que era hora de encender las lámparas. At that moment she remembered it was time to light the lamps.
Pero ¿qué podía hacer la pobre niña estando las mechas demasiado altas para su estatura? But what could the poor girl do? The wicks being too high for her height. Pero ¿qué podía hacer la pobre niña estando las mechas demasiado altas para su estatura? But what could the poor girl do? The wicks being too high for her height. Cogió unos cuantos fósforos e hizo luz. She took a few matches and made a light. Cogió unos cuantos fósforos e hizo luz. She took a few matches and made a light. Probó si con una escalera podía alcanzar al lugar apetecido. She tried to reach the desired spot with a ladder. Probó si con una escalera podía alcanzar al lugar apetecido. She tried to reach the desired spot with a ladder. Pero aunque la puso sobre una mesa, vio que todavía le faltaba un poco para llegar a las mechas. But although she placed it on a table, she saw that she still had a little way to go to reach the wicks. Pero aunque la puso sobre una mesa, vio que todavía le faltaba un poco para llegar a las mechas. But although she placed it on a table, she saw that she still had a little way to go to reach the wicks. Ya iba a sentarse descorazonada y afligida. She was about to sit down, discouraged and distressed. Ya iba a sentarse descorazonada y afligida. She was about to sit down, discouraged and distressed, cuando se acordó de un gran libro en que su padre acostumbraba leer. When she remembered a large book her father used to read from. Cuando se acordó de un gran libro en que su padre acostumbraba leer. When she remembered a large book her father used to read from. Lo trajo. She brought it. Lo trajo. She brought it. Y colocándolo debajo de la escalera. And placing it under the ladder. Y colocándolo debajo de la escalera. And placing it under the ladder. La elevó lo suficiente para poder encender las mechas. Raised it high enough to be able to light the wicks. La elevó lo suficiente para poder encender las mechas. Raised it high enough to be able to light the wicks. Los rayos de luz del fanal se derramaron sobre la expansión de las aguas. The rays of light from the lantern spilled over the expanse of waters. Los rayos de luz del fanal se derramaron sobre la expansión de las aguas. The rays of light from the lantern spilled over the expanse of waters, ya embravecidas por la tempestad, already roughened by the storm, ya embravecidas por la tempestad, already roughened by the storm. Y los buques pudieron evitar aquella noche el peligro que los amenazaba, and the ships were able to avoid the danger that threatened them that night. Y los buques pudieron evitar aquella noche el peligro que los amenazaba, and the ships were able to avoid the danger that threatened them that night. En cuanto vieron los raqueros que el fanal estaba encendido, as soon as the raqueros saw that the lantern was lit, en cuanto vieron los raqueros que el fanal estaba encendido, as soon as the raqueros saw that the lantern was lit, pusieron en libertad al vigía y huyeron de aquel sitio. They released the lookout and fled the scene. Pusieron en libertad al vigía y huyeron de aquel sitio. They released the lookout and fled the scene. La mañana siguiente, como ya había bajado la marea. The next morning, as the tide had already gone out. La mañana siguiente, como ya había bajado la marea. The next morning, as the tide had already gone out, el vigía pudo llegar al faro. The lookout was able to reach the lighthouse. El vigía pudo llegar al faro. The lookout was able to reach the lighthouse, donde su hijita se arrojó a sus brazos, where his little daughter threw herself into his arms. Donde su hijita se arrojó a sus brazos, where his little daughter threw herself into his arms. Y le contó los trabajos que había pasado aquella horrenda noche en la torre del fanal, and told him about the hardships she had endured that horrendous night in the lantern tower. Y le contó los trabajos que había pasado aquella horrenda noche
en la Torre del Fanal, and told him about the hardships she had endured that horrendous night in the Lantern Tower. Muchas gracias por escucharnos para aprender español e inglés con Kay. Thank you very much for listening to Learn Spanish and English with Kay.